Tenewueji. Ji kadolta ajo kegira orpayian lai aicheza. Ainyang'ua apa ele aini, narewaki irmeseji ara enkae kitok. Najoki taata, manototo siiyie duo tolchani lolduka tedewueji. Maape siyie duo. Maape maatorik. Maape. Kaloito aanyu ilo moruo. A few moments later. Kanyor taa duo ntae amu oyie kanyor taa ntae naa kanyor ntae imbaa are amu orara lewa. Ore ae iyie naa kaliki oshi ntae tenaifaulu amu ore kulie olong'i pookin nanyamal naa kaliki oshi ntae. Paa amaa taata aifaulu amaa kaliki naa ntae. Oyie atopua. Atopokie imbaa aja? Oyie keibelekenyi doi oshi orgali nenyai ormushele. Ore enoshi kitok ai nabo naata kagira taata aanyu ai kitok tele duka. Ena nabo doi nikiyiolo Neina naa kaitiakino oyie amu kayieu naponaa enkitok. Oyie emee dii faida ina puana amu iltung'anak naa kegira aponaa. Amaa enkishui emee kitok. Jojo ntae aa mee kesidai ang'as? Amu menya naa doi entoki ilomon. Oh ee ormunoti. Duo taa amu duo matipid akeyie nkutiti amu nejia naadoi ikuni. Payia duo tara duo esiai naa. Ashu ira naa orpasitai amu adol apa ing'ariakino orpasitai. Ninye kepi. Oyie nining'ori duo ntokitin nagira aliki duo sidai. Oi inkishu ang'. Paa katum enkerai naa kishu. Eton naa ore oltoilo amu kiroro taa nikiosh ena naji SMS. Oyie mee kepi. Naa kaanyor aing'asie meeta enkitok naanyor alang ina. Atiaka openy kanang enitii. Naajoki meijalisha enkitok tenaa kara enkitok. Neeku iyieu taata nintoki Kake aaku ai kitok. Amaa dii ena kitok iyieu doi niyau ang ashu kai doi ijo piinko? King'as aaponu airo nikiyiolouno paa kariku ang amu kayieu naa kariku ang eeta enkerai nabo. Taata duo ajo pee king'as aatum enkerai edukuya tele duka. Aidipa duo aitayarisha Iyiolo iyie tenaa keeta atalaa noshi ajijik naalak ilewa loshi shumati loolewa atalaa. Neeku kebau ake ena kerai nikipuo. Kindipa doi aelewanata intoiwuo. Kara naa olee atiaka naake ore pilotu nikipuo enda aji nikipuo nikias imbaa olewa nena baa Naa pookin. kanyor taa nanu ena mpango. Iyiolo naa ajo kabaya. Kayiolo kasi. Neeku itu aikata kidua ena kerai. Itu aikata kidua yiok pii. Itu aikata edol. Naa kai oshi Kake esimu. kai oshi inkunakinoto? Enkai ninye amu Enkai naa oshiake nayiolo nkoitoi naitumia iltung'anak amu kesipa dii Enkai niulu ena kerai paa karewaki ena kerai ormessage. Basi narewaki oratioti le SMS. Niata naa dii enkiti enkume. Nang'amu oratioti naa kara apake ng'en. Era dii ng'en amu Neeku iyata dii entoki apa enkiti enkume. matooshoki kalo sa oota credit? Credit? Iyata credit? Kaata taa doi Yau naai. doi Kamaa doi credit naa enkadi taata ena adi esimu. Yau dii matoosho. Yau matiaki enkerai amu kaata namba. Aibung'a ninye ena namba telukunya amu kanyor naa ena kerai kajo oltau lai ajo kanyor. Itu aikata kidua kake oyie kanyor taa ena kerai kaning'ito ake toltau. Amu atiaka dii etabawua. Kajo naa paliki naa intae ang'as. Etijing'a, etijing'a esimu. Hello, hello nkonyek, koree iyie enkutuk ai? Kainyoo inchopito? Etabawua hoo ilo shani kadol ilo shani kitii. Naa kainyoo inchopito? Enkitambaa tenkwe? Tabau naa enkini ai tabau. Etabawua enkai esimu ino. Emeeta ake enkae nariku. Iyaa. Emeeta ake enkae nariku. Ijo ake ijio. Ainyang'ua apa likae aini naoshoki menye naserian esimu naigeroki message naa kayiolo ajo ore menye naserian. Ji ore ele payian lai atodua ajo kaagira aicheza. Ainyang'ua apa likae aini neeku karewaki ake irmeseji naitakuno kara enkae kitok. Nejo taa taata inewueji alotu atumore oilo payian. Alo payian doi ilo. Menye naserian. Menye naserian. Menye naserian doi. Alo kang'ae doi eji nejia? Orpayian lai. Mikiyiolo naa doi iyiok ajo kang'ae ilo. Kai dii ikununo? Ore eninko Yiolo. Wang'a doi. Mee ninye ele. Ninye ele. Ore doi ele payian Enang'ara doi. Enang'as enkunanji penyo. Tenewueji. Enkunanji penyo. Ore doi ele payian. Etii doi orpayian. Mee ninye dii ele. Mee ninye ele. Ore dii ele. Kele doi oji menye naserian egira aikilikuan. Ore dii ele payian dolta tenewueji. Ele taa. Kemuoi ninye ele Ore dii ele payian. payian. Ore dii ele payian dolta tenewueji. Ele taa. Kemuoi dii ele payian. Ore ele payian. Etii egira aanyu pee Naa enkare egira arreshu pikaja. Pee kiya sipitali amu kemuoi. Mee ena dii ninye ele. Ai, mee ilo payian ele. Etii ilo payian. Etii elde duka. One eternity later. Ntapunyu daa meshomoita. Enekwa doi, nyoo doi isika. Isika doi kwata, kwata oleng. Shomo doi pii.